Kay I can see the crowd. It's a wonderful Sunday morning, mga kabugtoan. Hallelujah. Kaupay han aton worship, hano? Really, God's love is so abounding and overflowing. My greetings ha aton online viewers who are watching right now our live streaming on Facebook. Wherever you are, you sit comfortably, and I know you'll be blessed by the word. God is good, amen? Amen. Kaupay ni Lord yana nga aga. To begin, I was curious asking this question. My question, when I was a Christian, nasiring man, I could still remember that question. I asked how God's voice sounded. Ano yung feedback? Ano? Yeah. Again, how God's voice sounded. Ano ba talaga it boses han Ginoo? Nakabati ka na han boses han Ginoo? May barko nga tihabot. Again, nakabati ka na han boses han Ginoo? Paano, ano niya sound, bugto? Anong boses ni Lord? Because before I tried to ask kung ano talaga it boses han Ginoo. Husky ba it iya boses? Ngarhog ba an Ginoo? Pitchy ba hiya? Matal-is ba? Or romantic it boses ni Lord? When I studied and when I read the Bible, I have discovered ways wherein God was speaking to His people in a variety of volumes and intensities. For example, God spoke to the Israelites sa Mount Sinai, but it wasn't in an audible voice. It was a thunder. Imagine, an boses ni Lord sounded like a thunder. Di ba? So, kakagrabe, siguro mahadlok ka ada or matitremble ka han kadako han thunder nga imo mababatian. Another was in the accounts of Elijah, wherein there was a windstorm, there was an earthquake, there was a fire, until Elijah heard a whisper. Nag-whisper an Ginoo. Wow. Di ba? Those are ways, ano, nga maisiring naton, boses gud ito han Ginoo. But on these present times, we know that God is speaking to us differently. We cannot say that when it thunders, boses iton Ginoo. We cannot say that. Yana, di ba? Kon may maghuring ha imo ha usa ka gab-i, we cannot say that it would be God because we don't know if it's really God. Bangin sapit mo la liwat ito nga naghihinuring ha imo, we cannot say it. But the question is, how can we really say that it is His voice that we are listening to? I read one article wherein may-ada didto usa nga istorya han usa nga pastor who went to Africa, and he described his experience sa usa nga African village. On that African village, they had sheep. May mga sheep hira didto. An animals ha diri an mga barko. An animals. May-ada hira didto sheep, mga kabugtoan, ngan kada sheep may ngaran. Okay? Kada owner didto may ngaran ira sheep. Na-shock hiya kay every night nga papaulion na niya an iya mga sheep, may-ada didto African nasiring man, "Nakit-an mo hi Chinua?" Nakit-an, nasiring, ibibiling niya an iya sheep. O, biling niya gamit an iya ngaran. Nga nasiring man didto an usa nga local authority, "Don't be shocked," kuno. It's because later on, they will find each other. You see the intimacy, you see the closeness nga may-ada an owner pati an sheep. Nga nagkikita hira, bugto, because the sheep hears the voice of its owner. It's like meeting a friend. An may tumawag ha imo nga iba an boses, nga ngarhog an boses, diri familiar imo, na ano ka man? Ha? Hino ka? Danay, ano pa na iyo mga ginhinakan? Wrong number po, wrong number. Scam ini. Asiring ka, di ba? Mabaton ka hito nga nagtawag imo because the voice is not familiar. You don't know that person, and he or she could never be your friend. That's why you ask, "Hino ini?" Am I right? But when you know that person, kon kilala mo ito hiya, kon close mo iton nga tumawag ha imo, pagsiring pa la niya, maaram ka na kon hino ito. Di ba? Kilala mo na kon hino ito nga titinangis. Dari, may-ada ngani ito nagpa-prank, di ba? Ito, "Hello, hello. Baraks ini, baraks." Maaram ka na kon hino ito nga natawag. Kay an boses familiar. Ngan maaram ka nga, ito nga imo sangkay, hano, malurong-lurong. So you have expected that that person is that person who was calling you. You see, the secret to listening to God's voice is familiarity and intimacy. You cannot listen to God and you cannot recognize His voice unless you are close with God. Amen. And I believe this morning, pagsakop mo dinhi ha church, nasiring ka, "Lord, mag-aano daw la ako yana akon kinabuhi? God, what do you want me to do? What are you expecting from me? Please speak to me." God will do that, bugto. As we discover that there is only one voice that we should listen to, and that's God's. Let me introduce to you our theme this morning entitled God's Voice in a Noisy World. Found in John chapter 10, verses 1 to 10. If you have your Bible, you can scan your Bibles and kindly trace John 10, verses 1 to 10. Let's read the passage, starting with verse 1. "Very truly I tell you, Pharisees, anyone who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice." Jesus used this figure of speech, but the Pharisees did not understand what he was telling them. Therefore, Jesus said again, "Very truly I tell you, I am the gate for the sheep. All who have come before me are thieves and robbers, but the sheep have not listened to them. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full." May the Lord bless the reading of His word. One of the most beautiful expressions Jesus used in the New Testament, usa nga pinaka-beautiful imagery about Jesus is an nasiring hiya, "I am the good shepherd." Again, nasiring hi Jesus, "I am the good shepherd." It's one of the most beautiful imagery kay it's one of the most intimate. Intimate, ano, an shepherd pati an sheep. But to give you a background, for us to understand why Jesus told about sheep, ano, kay ano ginsiniring niya nga sheep, nga mga shepherd? Because this is actually a job, occupation niya, but why is this so relevant? In John chapter 9, we could see the account kun diin hi Jesus, he healed a blind man who was born blind. Again, may gin-heal hi Jesus nga blind man, pero kakaiba ini hiya nga instance. Kay an gin-heal ni Lord was born blind. He was, again, he was born blind. Tas nasiring pa hi Jesus, "Mahuhuwas ka la when I spit on the mud, kuhaon ko an mud, tas itahob ko it mga mata, you go to the pool of Siloam, you wash your eyes, and then you will be healed." That's what happened, according to the Bible. When the Pharisees saw what Jesus did, they were enraged. Di ba, han akon last nga preaching, it mga Pharisees, they don't want Jesus doing healing or doing anything during Sabbath. Kay ini liwat, ginhimo ini ni Jesus han Sabbath. So, Jesus really is a lawbreaker. Law han mga Jews, but not with God's. I hope you understand that. Han ginhibuhat ini ni Lord, the Pharisees were enraged. Kay ginbuhat ini han Sabbath. And another thing was, this man was born blind. They believed that this man was cursed. Sinner ito hiya. So why you would heal a sinner? And they would consider Jesus as a sinner. Kay ano man? Because he was proclaiming he was the Messiah. He was the chosen one. Nga diri man natuod an mga Hudyo. So they were enraged. Right now, an ginbuhat han mga Pharisees, ito nga blind man nga nakakita na, gin-outcast hiya ha ira religion, gin-outcast hiya ha ira community. Waray hiya ginbuhat nga malain, but gin-outcast lugod hiya. That's so funny. Ginbulong lugod, pero nagin outcast hiya ha Jewish community. That sets our stage this morning. And when that happened, Jesus began telling them the story, the allegory of a shepherd and a sheep. You must understand in the first verses, nasiring man didi, "Very truly I tell you, Pharisees, anyone who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way is a thief and robber. The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep." First reason why Jesus used the image of sheep and shepherd, kay an mga Pharisees were expected to be the shepherd. Kay leaders hira. Di ba, when you say shepherd, it's a symbolism nga nagli-lead ka, nga naga-guide ka, nagpapakaon ka. The Pharisees were religious leaders who were expected to be shepherd. But what they did, expected ha ira nga magiging compassionate hira ha mga tawo nga weak. But they never considered the blind man worthy of their compassion. Ikaduha, the people who claim to stand between God and man, gin-treat nira ira mga kalugaringon nga mediator between God and man, but they didn't recognize Jesus as God. And lastly, they were expected to be caregivers. Mga caregivers hira, dapat naghahatag hira hin care ha ira community. But it's like, instead of being shepherds, they acted like they were predators. Imbis nga sheep, nagin wolf na hira, nagin predators na hira. Jesus was telling them, they are not real shepherds. That's why he said, "I am the good shepherd." Nasiring hi Jesus, "I am the good shepherd." Why? Because Jesus guides. Jesus cares. Jesus leads. The best leader that the world ever has is Jesus. Diri hi Duterte, mga kabugtoan, diri an masunod nga presidente ha 2022, diri hi Biden, diri an director han World Health Organization, diri an president han United Nations General Assembly, but it's Jesus who is the best leader that the world ever has because He is the Good Shepherd. Amen. Iya bugto an aton model dapat. Sanglit, what the Pharisees failed to do, Jesus did for us. He became our shepherd. Let's talk about sheep and shepherd para ma-understand naton an symbolism. And kay na importante naton ini istadihan. Hin-o dinhi nakita han Shaun the Sheep? Mga kabataan, mga bata pa kita. Amo para kita kami ito nga kingkoy. O, Shaun the Sheep. When you say sheep, hano, waray kita ito dinhi ha Pilipinas kasi it's only found in Middle East. Ha East, o, East. Ha Middle too. Ha Middle East, didto ito makita an mga sheep. And you know what? The Bible finds the word sheep so significant kay 500 times siya gin-mention ha Bible over many animals. Diri an baboy, diri an tamsi. Okay, ala, grabe an pagtawa han baboy. Lumingi man kamo imo sapit. Ay, meaning ko din. Diri an baboy, diri an tamsi, mga kabugtoan, but an sheep. Let me tell you some information about the sheep that would help us understand the symbolism. Sheep were integral to the Israelites. Very importante an sheep kay raising flock is an usa pinaka-earliest nira nga trabaho. Ngan magyayaman ka talaga pag magin shepherd ka. Han una ito hiya. But an time ni Jesus, they considered shepherds as the most dirty, okay? Pinaka-dirty nga trabaho. But an una, usa ito hiya nga earliest career or job. Ngan another is, sheep were used in sacrificial offerings. Bisan ngani an ira panit, ini hiya, aw, ini nga barahibo. Nagagamit ito to make a clothes. You call that wool, di ba? WOOL. Wool, nagagamit ito hiya para mag-create han mga clothings. So, those are the materials that they use. So, importante an sheep. It was an integral part of their living. Sheep were also prolific. So, meron ka ngani nga prolific, they are everywhere. For example, this one. Na, so, dito, damo talaga an sheep. ha Israel. Kun dinhi, an damo aton mga kamisayan, di ba? Mga kaayaman naman. Mga bangka naman danay. Didto ha ira mga sosyalera, an damo ira sheep. Itala, kadadamo iton ngan imagine, usa ka la nga shepherd. Paglilid ka sugad hini kadadamo, they were so prolific. Kay, kuan man gud didto, damo talaga an sheep ha Middle East. Another, sheep were almost always carried, okay? That was carried. It was a business carried from a father to children. Like hi Jacob, an iya 12 nga anak, an nag-asikaso han mga sheep, an iya mga anak, di ba? Hi David, he watched his father's sheep. Hi David also wrote Psalm 23 as an inspiration from a sheep and shepherd. An siring han Psalm 23 na ano? "The Lord is my shepherd, I shall not be in want." That's sheep. Ano naman an trabaho han shepherd? When you say shepherd, may-ada hiya responsibility to take good care of sheep. Kailangan pakaunon niya, kailangan i-guide niya, kailangan protektahan niya. 100% responsibility an iya dapat ighatag ha mga sheep kay sheep are actually one of the most simplest livestocks. Kailangan talaga nira han shepherd. An pinakabalay-balay han mga sheep, you call that sheep pen. An kanina nabasa naton nga passage, it was a sheep pen. Kon nakita ka mga palabas, an mga kabayo, di ba? Enclosed hira han kahoy. It could be a pen. An tawag ha mga kabayo, corral. Horses corral. Pero ha mga sheep, it's a sheep pen or sheepfold. Dida naka-stay an mga sheep. An pinaka-walls niya, an dapat materials nga gagamiton naton is stone walls. So, it could be a brick, it could be a mud, basta kailangan stone an imo gamiton para makusog an iya foundation. Kon shepherd ka, haluag pa an imo sheep pen, you can actually invite other shepherds. Pwede ka sumiring, "Hoy, haluag pa didi. An imo mga sheep, didi na la paukya." Pwede ito hiya. Diri kamo magsasaramok kay ano, kay it sheep hano, nabati talaga it boses it iya owner. Ma-whistle la hiya, maghuliat la hiya, magbuburublag ito hira. Makadto hira ira owner. Okay? Sugad ito an sheep. So, bisan pa it ira damo dida, damo nga mga shepherds, iba-iba klase nga mga flock. Kay tungod nakilala hira an boses han ira owner, they would go to their respective owner. The sheep symbolizes us, God's people. The shepherd symbolizes Jesus. The sheepfold or the sheep pen symbolizes the collective people of God. This church is like a sheep pen. Amen. Mga sheep kita. Waray dinhi unggoy, ha? Waray dinhi unggoy, waray iba-iba nga klase nga mga animals dinhi. But we are sheep in a sheepfold, and we have our shepherd, it's Jesus. And we have a one who actually, who is taking good care of us, and that is our pastor. Okay, hiya an aton shepherd yana. Kita mga sheep niya. Oh, nakilala kamo boses ni pastor. Amen? Pagsiring pa la nga, "Simba!" Kita ni pastor ito hiya. Tay, kinaturog ka la. Grabe ka nga sheep. Ano, balitaw, that's the elements of our story. The sheep, the sheepfold, and the shepherd. May I emphasize, han aton verses 1 to 2, it says, "When there is someone who doesn't enter through the gate, an tawag ha iya, ano? Thief and a robber." Hin-o na dinhi an ginkawatan ha iyo balay? Or hin-o na nakadakop hin kawatan? Nga ginsibo mo. May-ada ba dinhi? Nakadakop na kawatan or ginkawatan an iyo balay? Uso ito hiya. Labi na ha amon barangay, uso ito hiya. May-ada ngani kawatan ha amon nga nadakopan na akon bugto. Kay an amon kasi, an amon bintana ha igbaw, diri ngay-an hiya nakasara. So, an nahinabo, kaagahon adto hiya, nagtitinambay man hiya ha gawas. Pagkita niya, may nasulod ha amon balay. Ha bintana pa gud namon. Tas ginkadto na akon bugto, babayi hiya nga mating. Tas nadakop hiya, na-corner kasi hiya, kay ira man an babayi. Mating man an siya ito, nadakop lugod. Waray na la hiya agi ha portahan. Ka-formal. So, waray hiya, adto na talaga ha bintana, ha klaro niya. You see, ano, It's a sign that it's a thief or robber if you don't enter through the gate. Umagi ngani ha iyo bintana, di ba? Masiring, "Ma, ma, nalakan na, nalakan ka na. Diri ko ikaw anak, kawatan ka. Alas 3 ka na nauli, alas 2 ka na nauli." Ano, bintana ikaw agi, bintana. Ha kabugtoan, in the same way, Jesus identifies this one climbing over the wall as a thief or a robber. God is not telling us nga dapat diri kita nakakawatan, but it's telling us that in our lives, we have thieves and robbers. In simple terms, this church is our sheep pen. When there is someone who enters the church, who exits the church without pastor's notice, that is a thief or robber. When someone preaches on the stage, when someone invites us to other churches without pastor's notice, that is a thief and robber. If you don't submit to your leaders, if you don't submit to your pastor, you are a thief or robber. You are not a sheep, bugto. Why would you decide something so great kun diri ka maagi anay ha aton shepherd? You are climbing the second floor of church. Di ka naagi, bugto, diri ka napaskan, diri ka nagsusurat ha logbook. Bugto, bangin kawatan ka dinhi, ha? Sulod-sulod ka la. Again, bisan ha cell group, bugto, there are actually circumstances wherein there are cell groups nga nasha-shock na la an mga leaders, ano, may nag-invite na ha iyo ha iba nga churches without his or her notice. The one who invites you without notice is a thief or robber, bugto. Kakawat ka niya, napakawat ka la liwat. Napakawat ka la liwat, bugto, kay bangin gwapo or mahusay an nag-invite imo. Ala, delikado, mga kabugtoan. Kay diri kita na-belong daw ha sheep pen ni pastor. Kon sugad hito, you can be considered as a thief or a robber. There are two types, ano, nga gin-mention ni Jesus kanina. There are thieves and there are robbers. Ano pinagkaiba nira nga duwa? When you say thief, he actually enters through the night. Kasi kawatan hiya. Silent it iya pag-atake. Kailangan waray maaram. Kailangan nangaturog an mga tawo. Kailangan kaagahon. Dapat masirom, waray light. You call that a thief. We often don't know they've been here until they come into a night. There would be a day when we wake up, ano, mamumata ka na la usa ka adlaw. Tas may-ada ka mga ginbibiniling, may-ada ka ginbibiniling. Until na-realize mo, nawarayan ka na ngayan. Happy ka man usa ka adlaw, di ba? Joyful ka man usa ka adlaw. Kasasaya man nimo usa ka adlaw. But when you woke up one day, an imo la nafi-feel is pain. Nafi-feel mo is sadness. Nafi-feel mo nawarayan ka. Bugto, bangin ginkawatan ka. Di ka maaram. Thieves could be in the form of a person. Thieves could be in the form of your work, of your career, of your success, bugto, which steals your time, your joy, your peace. Ngan an sala naton, napakawat la liwat kita. We allow those thieves to rob something from us. Another is an robber. An robber naman, diri hiya gab-i nangangawat, aga, bugto. Aga hiya nangangawat, naagi ka la, ano, nagdudurugon an imo talinga. Kay waray ka na ngayan. Ariyos. Pagkita nimo an imo bag, gisi na. Kasi na-rob ka na. They come through daylight. The robbers are so overwhelming. Overwhelming ra in the sense that maaram ka nga kakawatan ka, pero waray ka mag-prepare. Maaram ka nga mali ito hiya nga butang, but you keep on doing that thing. Maaram ka nga Nafo-fall down ka na, pero diri ka nabuhat. Maaram ka nga broken ka, but you refuse asking for help. Maaram ka nga in pain ka, but you refuse to ask for treatment. That is strawberry, bugto. Maaram ka nga nanluluya ka, but you don't make any actions to be spiritually restored. You know that, bugto, it's a daylight. But you allow yourself to be robbed. In what ways ha imo kinabuhi yana nakawatan ka? Hin-o ba ito nga nagkawat ha imo? Nagmahal ka man la, pero ikaw pa an nasaktan. Ba, naghatag ka la, pero ikaw pa an nawarayan. May-ada ako crush han una, pero han una pa man ini. Diri, ano pa? Abi, abi. Han una pa ini hiya, bata-bata pa. May-ada akon crush han una, eh. Charming niya. Hin, madati ako manta, Christian niya, tas smart hiya. Tas nagaka-chat kami. Ano, pa rin, ano. Ito, nagaka-chat kami, tas may-ada ngani papabulig hiya ha iya mga school works. Hin nabulig ak. Kay crush man kuno hay, di ba? Mga crush, crush. One time, gintagan ak niya hin manuscript para ig-proofread ko. So, ano, gin-proofread ko ito hiya. I spent nights, ano, nga basahon talaga, ig-proofread. Garawat ko ito hiya, tas an siya na ito, ginhatag ko ha iya, na siya, "Makikita kuno ak imo, aaroon ko an manuscript." Ayaw na pagkinin. Ginhatag ko ito ha iya nga iya manuscript, ano. Tas nagpasalamat hiya. Ano, syempre ako, nag-expect man ako bayad, bisan crush ko hiya. Kailangan ko kasi kwarta para makaeskwela. So, siya to. Mga kamot, pira la ka adlaw, pira ka weeks, nagin cold na ito hiya akon. Waray na ito hiya manghasi, waray na ito hiya mag-chat-chat. Tapos, ginpabay-an ko na la ito hiya kay nadiri man ak piriton liwat, ay, hay, bangin, sorry to. Ginkawatan la ak niya. Kasi waray ito hiya mag-chat na. Tas, hasta yana, waray na la ito hiya magbayad. Nagkikita ngani kami, diri nakakalingi akon. An 500. As in, diri ito hiya nakakita akon. O, an siya adto niya. Waray la. Kon sayang hiya, masayang an bayad. Amen? Masayang an bayad kay gingasto mo na pag-eskwela. Pero you know what? What I mean is, may-ada mga nawawara ha aton, maging kakawat ha aton, you exert effort a lot. You exert your time. You exert your mind. You exert your strength. But, you see, losses. Kita pa an ginkawatan, kita pa an nawarayan. But in your losses, bugto, let me encourage you. In your losses, there are gains. When you lose something, it only means that God is going to give you the best and better. Remember what Jonah said? Sometimes, akala mo yun na, pero hindi pa pala. But one day, you'll be thankful na hindi ibinigay. Kasi totoo pala, God knows what's best for me. Maaram hi Lord, bugto, kon ano it maupay ha imo, sanglit if there are thieves and robbers in your life, don't be discouraged. God allowed that because He wanted to give the best for you. Ayaw kasayangi, bugto, ayaw ito kasayangi, ayaw ig-waste an imo time paghunahuna hito, pag-overthink, dapat diri ka ma-bother. It's because God has a plan for you. May-ada hiya maupay nga mas igahatag ha imo. What we need to do as a sheep, hano, nga we have the shepherd, we have to be gatekeepers of our hearts. Nasiring ha Proverbs, "Above all else, you guard your heart." Dapat gatekeepers kita han aton mga kasingkasing because it's the place wherein your mind, your emotions intersect to create an action. Dida nagtitikang, bugto, an imo mga action sa imo kinabuhi. You guard it. It's because dida nagtitikang an imo mga decision makings. As a gatekeeper, we have to guard our heart, which means danay ig-open an imo gate, danay ig-close gihap, bugto. Diri pirmi open an gate. You close the gate if necessary. Especially if that person, if that thing, if that desire is diri makakaupay ha imo, maaram ka nga kakawatan ka la, bugto, ayaw ig-allow nga mag-enter ha imo kinabuhi. We need to guard our hearts. Jesus said, "I am the gate. I am the gate." Don't decide alone, bugto. Allow Jesus to reign in your heart. Dapat hi Jesus an mag-reign in kasingkasing, diri ikaw. Kay once ngani nga kita an nag-reign han aton mga kasingkasing, mga bugtoan, marupok kita. Amen. Pagsiring la, "Sorry na. Di na mga utro." Ata kay diri man guarded an aton mga kasingkasing, di ba? So, guti-guti la nga lambing, adto na liwat. Danay madali liwat mag-change an aton mood, mga kabugtoan. Niyan ka-happy nimo, niyan nga gab-i ka-sad nimo. Hala, ano ka na? Ambot kon tawo ka or bangin emoji. We have to guard our hearts. Allow Jesus to reign in your life. Jesus continued speaking about this symbolism. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by name, and the shepherd leads them out. May-ada kita yana i-enrollan nga kurso, an Shepherding 101. Ano ini nga Shepherding 101? One of the sheep wandered off from the others. And this is true. Kay may-ada ak nabasa nga usa gihap nga situation ha Eastern Turkey, wherein may-ada 1,500 nga sheep. Tapos ito nga 1,500 sheep, ano, damo iton shepherds. The shepherds decided to take a breakfast. Nag-breakfast hira, pero waray talaga naka-guide han ira flock. May-ada usa nga sheep nga nag-wander away. And an nahinabo, ini nga sheep, hano, nataktak hiya ha cliff. So, namatay ini nga sheep. Maaram kamo, it mga sheep, hano, may makit-an ngani hira nga usa nga na-wander away, may ma-follow. May sumunod, maaram kamo, may mga sumunod kadadamo. 400 ka bug-os an sumunod hito nga usa. Hito nga usa nga sheep. So, ito nga 400 nagkataktak. On that few moment, 400 sheep an nagkamagtay tungod may-ada la usa nga nag-wander away. You see the vulnerability of a sheep without a shepherd. Nakikita niyo, napapansin niyo, it sheep nga waray shepherd, bugto, delikado. Kay bisan ka la hain, di ka maaram nga an imo nga kadtuan is a dangerous place already. There is the importance of a shepherd ha imo Christian life. You cannot say, "I can be a Christian alone. Kailangan ako la it magse-serve, ako la magadasig akon kalugaringon, waray na iba. Ako dapat it magpapadasig tak sarili." Bugto, you are like a sheep without a shepherd, and that's so dangerous. You need a leader, bugto. You need your pastor. You need a guide ha imo Christian life. Kay Jesus ngani, di ba? Jesus came into this world because we are lost sheep. Waray kita mga shepherd. He came to be our shepherd. That is to say, sheep are quite vulnerable without a shepherd. Here comes our first point. The voice of the shepherd guides us to right path. Based on the news nga akon ginsiring kanina, we can conclude nga it sheep diri nakakalakat hin straight line. Kon makita niyo an video, hano, it sheep makadi, danay makadto naman hiya, danay maatras. They cannot actually walk on straight line. Another, it mga sheep, they have poor eyesight. Diri hira maaram nga it katapusan didto, bangin na. Diri sugad it ayam, di ba? It ayam, maaram man hira kon matabok na hira, kon may sarakyan, maaram hira kon ito nga tawo usigon nira, bisan trip la it mga ayam nga mangusig, mga nangangagi, maaram hira. Pero it sheep, bugto, diri. They have poor eyesight. We cannot see our future. The future is so uncertain para ha aton. Sheep don't know how to go back home. Diri la maaram bumalik an sheep. Igbilin la hiya ha kabutngaan hit guba. Di na makakabalik ha imo sheep pen. Unlike dogs, di ba? Unlike Cuts. It mga kamisay nakabalik man hira ha ira mga kabalayan. Confident ngani it mga misay, kay nangangawat sura, di ba? Diri la mabalik ha iyo, but manhaharaw. Asya it mga kamisayan, but a sheep, bugto, they don't know how to go back home. What does a shepherd do to sheep para ibalik hira? Nagamit hira hin staff. Tuya, this is a staff. That's what they use para bumalik an usa nga sheep. Dako it gamit hit staff. Kay unahan nga tanan, ha flock, may mga mama didto nga mga sheep. An tawag ha ira, ewe, EWE, ewe. Tas, danay nagdudurungan it ira pag-aanak. So, madamo talaga it imo sheep kay tigda-tigda la may nanganganak nga sheep. Ata kay, di ba? Nasiring ako ha iyo, halo-halo it danay it flocks, iba-iba nga shepherd, damo it flocks. So, as a shepherd, kun imo ito hiya ewe, ano, dapat it iya anak, maaram ka nga iya ito mga anak. Ata kay magkakanawong man ito hira, di ba? Sa makukurian ka. An kanay daw la ini, oh my God, an kanay daw la ini lamb. An kanay daw la ini anak. Ano imo ginbubuhat? Nagamit ka hin staff. Nagamit ka hin staff. Tapos, kailangan igkadto mo hiya han iya mama. Tapos dapat, an imo odor, diri mo igkakada ha lamb, kay diri ha kilal-on an iya mama. Oh, so dapat careful ka. You see, the staff would lead the baby to her mother. Another, an staff, ano, ginagamit liwat pag-check kon may samad it liog or may samad it iya lawas. And last thing, the staff is used once ngani nga, actually ha mga flocks, pirmi gud didto may-ada usa nga mag-iiniba. Pirmi gud didto may usa, ano, nga on the way na hira pakadto ira sheep pen, may-ada gud nabulag. Kailangan mo ito hin kuan, something to use para ma-drag over hiya ha imo. Ungod ini hiya, ha aton cell group, ano, ha aton flock, may-ada gud usa nga nag-iiniba. Danay nga, diri usa la. Danay duwa, di ba? Danay duwa it mga nag-iiniba ha aton flocks. Ngan as a shepherd, magamit ka gud hini nga staff para dagiton hira. Amen. Hin-o dinhi mga cell leaders nga nakaka-relate? Amen. Daradamo. Daradamo dinhi na nakaka-experience. Let's thank Jesus, mga kabugtoan. Because Jesus is our guide. When He left the earth, may-ada hiya ginbilin para magin guide naton. Nasiring ha John 16:13, "However, when it, the Spirit of truth, has come, it will guide you into all truth. For it will not speak on its own authority, but whatever it hears, it will speak, and it will tell you things to come." We have the Holy Spirit to guide you, to teach you which way you should go. Last night, I remembered one illustration where I could relate the guidance of the Holy Spirit to us as Christian lives. Ano man ini hiya? This is a traffic light. Amen? Traffic light ini hiya. It traffic lights, commonly, it has three lights. Ano an una? Ano an color? Ala, diri na maaram an color. It's red, di ba? Red light, tas an sunod? Yellow, and we have the green. The Holy Spirit acts as our street lights, as our traffic light. Una, red light. The Holy Spirit says, "Stop. Stop ikaw, kay diri ito hiya maupay." If you're going to read the Bible, we have here do's and don'ts. Kun diri mo ini basahon, diri ka mahaaram kun ano an mga bawal, an diri an Holy Spirit, ngan ano an naupayan an Holy Spirit. It says, "Don't partner with unbelievers, don't tell lies, don't do adultery, don't be naive, don't be fearful." Damo pa ito nga mga don'ts. Now, if you don't know the Bible, bugto, habang nagre-red light an Spirit ni Lord, we keep on driving. Kare-reckless naton, bugto. That's too dangerous. Because when the Holy Spirit stops, it says, "A danger is ahead." Kun diri mo ginbabasa an word ni Lord, bugto, you will never be able to tell if that is a red light. Now, yellow says, "Be ready. Have extra caution." Kailangan prepared ka. This where our leaders come in. Kay the Spirit speaks also through our leaders, through your ates and kuyas. The yellow light is telling you to move with caution, invite you to search God's word, and seek godly counsel to guide you. And the green says, "Go." That's okay. Maupay ito nga bubuhaton nimo. To love others, to forgive others, to fellowship with one another, to preach the word of God, to spread His love to your family and friends, that's a go signal. You see, Jesus is our shepherd. Waray kita niya bugto iglid ha usa nga lugar nga waray niya kadtua. He knows our weaknesses. He knows how painful we feel. He knows the ways nga aton kakadtuan. That's why He wants to lead us. Karuyag na han Ginoo bugto nga manguna hiya ha aton. Because you could only say that that person is a shepherd if he walks ahead of the sheep. Usa nga instance, may-ada mga tourists sa Israel. May-ada hira tour guide. Nasiring man an ira tour guide, "Asya ini an shepherd, asya ini mga flock of sheep, hano? Kon napansin niyo, nag-uuna an shepherd, nag-uuna hiya." Diri ginda-drive at shepherd it iya sheep in front ha iya. Dapat ada gud hiya pirmi in front. Dapat diri adto ha luyo. Sumakay hira bus. While on their way ha ira bus, may nakit-an hira usa nga field kon diin may-ada shepherd nga naglilid hiya ha luyo. Nagpakiana an mga tourist, nasiring man, "Hey, tour guide kuno, hey, tour guide. Kitaa la kuno an shepherd, ada man ha luyo. Di ba nasiring ka, dapat ada hiya ha prente?" So, ginpa-stop an tour guide ini nga bus. Tas kumadto hiya han shepherd. Nagkaistorya anay hira. Han bumalik ini nga tour guide, bagan disappointed face an iya nawong. Nasiring man hiya ha iya mga tourists, "Diri ngay-an kuno adto an shepherd. Butcher adto hiya." Sumiring ka ngani nga butcher bugto, nagtitinda hin meat, ginpapatay an mga animals, ginbabaligya an meat. So, butcher adto hiya. You see the difference? Nakuha niyo an analogy? When you know someone who leads you in front, that's a shepherd. But if someone leads you from behind, it will kill you. Danay diri kita maaram, masiring kita, "Hin-o ba talaga dapat it akon magin driving force ha akon kinabuhi? Pamilya ba? Sangkay ba? Ini ba nga akon karuyag?" Bugto, ginpili naton an butcher. You see the danger, the harm. Pagpilion naton it butcher, diri an shepherd. Pagbarkada aton pilion. Pag aton kalugaringon it mag-lead, it mag-drive an aton mga kinabuhi, mga kabugtoan, we will be butchered. We will be killed. There will be destruction because we are not being led by the shepherd who is Jesus. Without Jesus in your life, let me tell you, waray kabubuwason imo kinabuhi. Without Jesus in your life, you have no hope. Without Jesus in your life, you will take your last breath dinhi ha kalibutan nga damo an regrets. Puno han sadness. Waray love. Disappointed. If you don't have Jesus in your life. Aside from guidance, ano pa an ginhatag ni Lord ha aton? According ha verses 4 to 5, "When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice, but they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice." One of the most important things that a shepherd could do to his flock is to prevent sheep from being harmed, from being in danger. The voice of the shepherd, mga kabugtoan, protect us from danger. Importante, mabatian naton an boses han Ginoo. It's because there are a lot of voices that we could hear right now. Bugto, masamok an kalibutan. Damo an aton nababatian nga mga noise ha aton surroundings. Ha TV, ha social media. people that surround us. We could hear a lot of voices. We don't know kon hin-o an aton fofokusan. Remember this, listen only to the voice of God. Don't listen to the voice of the thief or robber. If you know Nathan Peabody, usa ini hiya nga businessman. May-ada hiya business, an tawag niya business, but ice cream parlor. Ano, bongga niya, an iya business. Ice cream parlor. One day, may tumawag ha iya. Nasiring man ini nga tumawag ha iya. "Are you the manager?" kuno. "Are you the manager? Let me give you instruction. I am a police," kuno. "I am a police. We have heard that there will, a robber kuno would come into your store. A robber would come to your store, and what you need to do is, you prepare the money, you give your money to that robber, tas kami nga mga pulis, ano, mabantay kami ha gawas. Para paggawas niya, dara niya nga kwarta, may ebidensya nga nanghawat hiya ha imo store." Asya iton tawag. So, tumuod ini hi Nathan. He believed the word of the police. So, ginkuha niya an iya kwarta ha iya walker. And then, may-ada talaga sumulod ha iya store, may-ada kutsilyo. Tas naka-mask. Pag-rob ha iya, ginhatag niya an kwarta. Tas ito, nag-expect na hiya, no, nga may-ada pulis ha gawas. But you know what happened? Waray pulis nagbantay ha gawas because the one who called was the robber himself. An tumawag ha iya, an kawatan nga kabugtoan. Kairo man. Na-prank hiya, na-scam ini hi Nathan. Tumuod hiya han boses, bugto, han nangangawat ha iya. Sheep follows the shepherd. An maupay ha mga sheep, kay diri talaga hira ma-follow kon diri nira shepherd. They won't follow, they won't recognize the voice of a stranger. An ira ngani ginbubuhat, nadalagan pa hira pahirayo. Nasiring, di ba, aton passage kanina, that the sheep runs away. In fact, not only will they not follow, but they will run the other way. Simply because they don't know the voice of the stranger. Yana nga panahon, damo it aton nababatian. Ngan kon pwede la takpan ini nga talinga, di ba, nga matakop nimo? Diri man naton pwede nga matakop. Kon pwede la matakop ito, gintakpan na naton at mga talinga because nakakabingi na an noise han kalibutan. News around here and there, deadlines, modules, isog imo mama, sugo imo ate ngan kuya, damo la. And the worst thing is, danay, an natawag ha aton is, karuyag gud naton mahimo iton nga butang. Kasi trending hiya. Kasi asya iton ginyakan niya. Kasi asya ito hiya nga tawo. I read one news about ini hiya, an BTS meal. Ambot hin-o dinhi mga BTS fan. Di ba? Famous ito hira nga K-pop boy band. Nga nagkamay-ada hira babagat meal ha McDo. Actually, mga nuggets gad la ito, mga chicken nuggets, may pa-fries naman. Ambot Coke ada ito hiya. Ha Indonesia, you know what? There are four branches han McDonald's nga ginpasara. Tungod diri na nira kaya i-contain an mga tawo nga namamalit hini nga BTS meal. Upat, imagine, upat nga branches, diri nira kaya i-contain kay may COVID. An iba nagka-COVID tungod an ira pagpinila. Millions of sales an nakuha han McDo tungod hini nga ginpakuloran nira nga mga surudlan. Kay damo kasi it fans talaga it BTS, di ba? Damo mga fans nga Korean, nga mga banda-banda, mga Blinks. So, hindi na yung mga Blinks dinhi. Mga Blinks. You see, a lot of people right now are listening to wrong voice. Damo, bugto an nali-lead astray. May masiring ha imo, dapat may-ada ka na iPhone 13 Pro Max. Ig-aim ito yana nga year, dapat may iPhone ka. Dapat may-ada ka sugad hini nga bado, kay an imo katrabaho, sugad hini niya bado, dapat masubad la ako. Ta classmate, may-ada na hiya laptop. So, dapat nape-pressure na ako, dapat magtirog na ako, pumalit ako, dapat laptop. But other voices would tell you, ano, ma-exam na, pero diri ka makapasar kay bulok ka. May masiring naman ha imo nga, 25 ka na, dapat mag-aasawa ka na. Umabot ka han bananas pajamas? Kon umabot ka ito nga kingkoy, pag-asawa na ikaw. Ay, hinukoy ka la yana. Ay, dahil ito, nasiring man, Di kita karuyagon kay matambok ka. Pagpa-sexy ana ikaw. These are lies, bugto. Why? Nakadi ba hira Bible? Are they written in the Word of God? No. Di ba? It's not the voice of the shepherd, so why listen to them? Why listen to the lies nga maaram ka man nga buwa la ito hira? Why entertain something if you know if that's a lie? Pagsisiring ha imo nga kukuhaon ko ang bulan para ha imo. Tumuod ka la liwat. Di ba? Maupay man kon makukuha talaga niya it bulan. Ay, gugmaon mo na talaga it hiya. Kaso diri. Bugto, may duduwa nga boses nga dapat diri naton pamation. Unahan nga tanan, an boses han kaaway. Adam and Eve, may daduwa nga boses nga ira nabatian. An boses han Ginoo, an boses han serpent. Kan kanira bumati, han serpent. Danay an kaaway, may gingagamit nga tawo. Goliath. Danay it kaaway, damo ito hira. They are legions. You know what the Bible is narrating about devils? The word devil is actually, it came from the Greek word diabolos. When you say diabolos, it rooted from the verb diabelin, which means to split. An purpose, bugto, han enemy is to split. The enemy is a splitter. The enemy is a divider. Na diri hiya, bugto, nga mag-unite ka ngan han Ginoo. Na diri hiya nga hi Adam and Eve, mag-unite hira han Ginoo. So they separated Adam and Eve from God. And that's what he's doing right now. He wants the sheep to be separated from the shepherd. Again, because the enemy is a splitter. He is a divider. Mahinanabo la ito, bugto, if we keep on listening to his voice, which should not be. You know what's your best asset? It's your mind. Your best asset is your mind. Guti-guti la nga ginbubutang han kaaway ha imo hunahuna, matuod ka na. Mas naghitikang la ito, bugto, naghitikang sa simple, ha guti nga butang. Masiring nga, diri, ay, waray kwarta yana. Or masiring ka, ano ibabagat? Di, waray man ako talent. Sugad-sugad la ito, bugto, nga mga thoughts, ano? But it will become bigger and greater and greater until masiring ka na, waray na ako data nga tawo. Waray na naghigugma ha akon, waray na ako, useless na ako nga tawo, bagay na la kuhaon an tuna. Tuna, kuhaan na la ako kay waray na ako dinhi gamit ha kalibutan. Danay sugad naghitikadako na aton perception about ourselves. Di ba? Sugad aton mga ginahunahuna naton. The book of James is true when it says, "It only takes a spark, remember, to set off a forest fire. A careless or wrongly placed word out of your mouth can do that." Nagtitikang ha guti nga thought, hasta nagtitikadako hiya. Hasta nga madi-driven away na kita. How can you say that that is the voice of the enemy? Masayon la. If the thought is condemning you, that came from the enemy. Again, when your thought is condemning you, that is a thought from the enemy. The enemy will tell you, "Nakasala ka 2 days ago, kitaa la, angayan ka pa ba maging Christian?" That's what the enemy would tell you. Diri mo nga kaya i-forgive an imo kag-anak? Paano ka ma-forgive ni God? That's what the enemy is telling you. Diri mabubulong an imo mama. Diri ka magiging successful ha imo kinabuhi. You cannot pass that exam. You cannot be a good cell leader. You cannot be a fruitful Christian. Why would listen, bugto? Kay ano kita mamamati kon maaram kita mga buwa ini hiya? Again, when the voice is condemning you, that is not coming from God. So why not listen to it? Why give attention to that? Kon maaram ka, whatever you are thinking of, that will shape the way, the life that you have. I love this analogy, bugto. The sheep and the shepherd. It's a warning. Bugto, an boses han kaaway, kaaway. You will know a person who has been conquered by lies if waray mo niya kakita ha church. Masisiring mo, bugto, nga namati ito nga tawo han boses han kaaway kon bumalik na hiya ha iya old life. The enemy wants you to be split from God. He doesn't want you to be close to God because he is a splitter. The good news, you have power over the enemy. Nasiring ha Romans 16:20, "The God who brings peace will soon defeat Satan and give you power over him." Praise God. Again, God will give you power over the enemy. Imagine, may-ada ka ngay-an power. Bugto, may-ada ka power to rebuke the enemy. Pero kay ano man danay nadara kita han aton deceptions? Why nadadara kita han deception han kaaway? Kay ano nauuwat kita han kaaway? Waray power an kaaway, ha? Waray power an kaaway, bugto. Waray na hira power. But kay ano nadadara kita han deception han kaaway? Simple la, because we give power to that enemy. Gintatagan naton nga opportunity, bugto, to tell lies to us. If you watch the Squid Game, ano, kon nakita niyo an Squid Game, an marble, an Jolens, duha kamo, may-ada kamo 10 marbles. An iyo dapat bubuhaton, kon hin-o it may-ada pinakadamo nga marble or makuha mo tanan nga marble niya, hiya an daog. Am I right? Nagtitiguha hira, odd, even, odd, even, odd, even, until mawarayan ka. Bisan pa ikaw an may-ada 19, 19 nga marbles, ngan an imo kaaway usa la iya marble, pwede ito niya bawion ha imo. The enemy has no power. But if you give power to the enemy, you will be defeated. Don't allow the voice of the enemy to tell you lies. Because apart from the Bible are lies. Again, apart from the Bible are lies. Sidnga daw an imo sapit, ayaw pamatii an kaaway. Sige, sidnga daw an imo sapit, ayaw pamatii an kaaway, ha? Bugto. Kaaway ngani, kaaway. Ayaw pamatii an kaaway, kay danay mga buwa la ito nga mga ginhihinakan niya. Una, voice of the enemy. Ikaduha, adi an mas matindi. The voice of yourself. An boses nimo, bugto, makuri hiya nga diri pamatian nimo. Naka-try ka na ba, one day, nagmata ka, may salamin ka imo kwarto nga siring ka, "Ano, katatambok ko na." Aray na. Kaya, matatapos na la an kalibutan. Diri pa ako nag-glow up. Haggard ko na ura-ura. Grabe naman nangyari ha akon lawas. Diri ako beauty, diri ako pretty. Ambot kon naka-try ka na ito. Ako naka-try na talaga ako ito. Nasiring ngani ko usa ka adlaw, nasiring, "Ay, kunta nagin Piolo Pascual na la ako." Promise, nayakan ko talaga ito, ya. Nasalamin, sorry ito niya. Tas danay masa ko ito, ha. Kunta an mga Korean, an ira mga panit, hala, kaupay man it ira panit. Ha amon dinhi, mga nakurian. Diri mga Korean. Di ba may-ada kita mga sugad dito nga, masiring la, "Hala, my God, an akon irong. Hala, di na ak nakakahinga." Kay waray ka na kasi irong, bugto, guti na la hiya. Usa na la ka sugad dito. Aray na. Unta hitaas ka tak irong. Hipton ko la anay niya gabii. Di ba? Kita daw an imo sapit, bangin irungan ba ito hiya or ano? Sana all blessed. Oh, di ba? Asa man ito? Ano, ano? Mga blessed sa mga irong, pero pabay la ito, bugto. Irong man la ito. Again, yourself has a voice, bugto. Yourself has a voice. May-ada boses, bugto. Galatians, asa man an Galatians? Aw, amen. Adi anay kita. Asa man didi? Have you realized? Have you realized that most of your unhappiness in life is due to the fact that you are listening to yourself instead of talking to yourself? This is true. Imbis nga masiring ka nga, "Mahusay ako diri na," nasiring ka si Lord, "Mahusay ako, fearfully and wonderfully made ako." Nasiring hi Lord, "Beautiful ako." Nasiring hi Lord, "Talented ako." Nasiring hi Lord, "May-ada ako maupay nga future." Pero danay, instead of talking to ourselves, we keep on listening to ourselves. Asya nada-down kita. Asya may discouragements. Amen. Anay kay nagtitikawara-wara na. Amen. Nasiring man didi ha Galatians, "So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want." Galatians 5:16 to 17. Ano dinhi an duduwa nga conflicting forces? It's the Spirit and the flesh. There is a war within. May war inside ha aton. And while we are still in this flesh, hasta nga adi pa kita ha aton mga kalawasan bugto, there will always be a conflict between the Spirit, what the Spirit says, and what your body says. Oftentimes, we cannot do what is right in the Lord because the spirit and flesh are constantly at war. Pirmi hira at war, mga kabugtoan. The one you feed is the one that will win. If you choose to feed your spirit, your flesh will be weak. But if you feed your flesh, your spirit will be weak. It's simple as that. Kon imo pakaunon an imo spirit with the word of God, bugto, you will not gratify the desires of the flesh. But if you feed your flesh, your spirit will never, ever penetrate the words of God. Diri talaga, mga kabugtoan. You starve your flesh and you feed your spirit. Starve your flesh, bugto. Start to feed your spirit. Kay danay, hano, kita nga mga sheep, ginpipirit naton ha shepherd nga didi kita ini maagi nga dalan. Idi nangadla ako, diri ako didto ha ira. Masiring kita danay kan pastor, "Pastor, di ba okay man la ada danay mag-cheat ako exam? Kay maaram ka, nag-pray ako usa ka adlaw ha amon, quiz ha amon exam nga, 'Lord, makuri man ini, kunta may answer gad nga umabot.' Maaram ka, pastor, nakit-an ko na akon sapit, gin-abrihan niya iya notebook. As in, nakanak niya answer. Pastor, answered prayer." Asad kita ito. "Pastor, okay man la ada mag-holding hands kami kay mga bata pa gad kami, pero may mga buot na gad kami, Pastor. Karuyag ko man to, Pastor, Manila because kaupay han offer ako ng kumpanya," knowing that you will compromise your faith. Don't listen to your voice. We, sheep, have no direction. Waray kita direksyon, mga kabugtoan. Waray kita maupay nga purpose para aton self. Short-sighted kita. Waray kita maupay nga sight. If you keep on listening to your voice, you won't experience the abundance of life nga karuyag ni Lord ig-promise ha imo. Bugto, manage your mind. May mga butang nga gina-allow ni Lord, hunahunaon nimo. Pero may mga butang liwat nga diri man angayan hunahunaon, ano. It's a matter of controlling your mind. Let me tell you, bugto, choose your battle. You have battles, right? Amen? May mga battles kita. Choose your battle. Kay may mga battle nga diri man angayan problemahan. May mga battle man nga dapat diri iya maka-discourage imo. I love this tweet. Nasiring man, "Choose your battles. Not everything is worth your attention and energy. These are things that you just have to let go rather than stressing over it." May mga bagay na nilalabanan, pero may mga bagay na dapat nang bitawan. Amen? Amen, Ate Grace? Grabe, Ate Grace, may mga binibitawan na siya ngayon. May mga bagay man talaga, di ba, nga dapat tuunan nimo pansin, pero may mga bagay nga dapat waray naman talaga sense kun tagan nimo atensyon. Imo lang talaga ito desisyon kun magpapaka-stress ka hito or ig-allow nimo nga hi Lord an bahala hito mag-manage. So, bugto, choose your battles. Not all battles are worth your attention. Not all battles are worth fighting for. May iba nga butang kailangan bul-iwan mo na. Na-stress ka lugod dida. Nababother ka lugod dito dida. Na-steal lugod an imo joy ngan peace. So why not let go? Choose the right battle for you, bugto. Kadadamo it pwede nimo hunahunaon, an bill, an sura, an mga labahan, di ba? Ayaw pagpinaka-stress ito nga iba nga butang, kay damo na't battle. Alita, praise God, ano, because God is a victor. Amen. Champion hiya naton, mga kabugtoan. In the next verses, Jesus explained this analogy. Jesus used this figure of speech, but the Pharisees did not understand what he was telling them. Therefore, Jesus said again, "Very truly, I tell you, I am the gate for the sheep. All who had come before me are thieves and robbers, but the sheep have not listened to them." Going back to the context of the biblical account on John chapter 10, hin-o an gintutukoy ni Jesus? "Who have come before me are thieves and robbers." Who are these? Bugto, diri hira an mga Old Testament characters, ha? They are not the Old Testament characters. They are not John the Baptist. They are the Pharisees. Bugto, again, they are the Pharisees or anyone else who wanted you to not make Jesus your shepherd and your savior. That is a thief and a robber. If we will read this verse, nasiring man ha Matthew 7:15 to 16, "Beware of false prophets who come disguised as harmless sheep, but are really vicious wolves. You can identify them by their fruit. That is by the way they act." One idiom nga very sikat is a wolf in sheep's clothing. A wolf in sheep's clothing. I know you are very familiar of this one. May mga sheep kuno ngayan, may mga wolf ngayan, nga an gamit nira is an mga kanan sheep. So there could be one sheep inside the flock nga diri talaga ngayan kuno sheep, but a wolf in sheep's clothing. I am talking about false teachers. They can be outside the church, but they can be inside the church. May-ada naman mga false teachings. Be careful kita bugto han aton mga nababasa ha internet. Be careful kita han aton nakikit-an ha TV, aton mga nababasa ha books, because if they are not parallel with the gospel, with the Bible, then they are not true teachings. Sanglit, importante an Bible study ni Pastor. He is encouraging you, bugto, to attend Bible study. Kay pagsiring la nga an langit, an langit hano, hirani na hiya, hirani na an langit. Kailangan mo na la hiya abuton. Tumuod ka dayon. Pagsiring la ha imo nga hi Jesus ngan hi Mary Magdalene, they had this kind of intimate relationship. Tumuod ka dayon because it was written from a book. Mga kabugtoan, if that is not written in the Word of God, then be careful of that. Because false teachers and false teachings are now rampant inside the churches. And many are being led astray because of them. Naano hi Jesus, you see their fruits. Kitaa an ira fruits. Are they good teachers? Biblical ba an ira gin-teach sa aton or not? If not, we reject about them. Take note of this one. Biblical illiteracy. Danay, diri kita illiterate hano ha Bible. Nagbabasa kita nga balikad. What I mean is, we just read the Bible through surface. An surface la niya, bugto. We don't study the Bible at all. An imo si leader na-encourage ka, ano, pag-journal ikaw, pag-study ikaw Bible, attend ikaw Bible study, it's because our leaders wanted us to be literate biblically. Kay once nga kita nga biblical illiterate kita, madali la kita madara. Pagsiring la imo nga the end of the world na, nagpanic ka na. Nag-impake ka na. Pagsiring la nga hi Jesus adto ha pangdan, hala, kadto ka la liwat. Pagsiring nga nakabulong an Ansiao Creek, lukso ka na liwat didto. Hin-o man nasiring nga nakabulong an Ansiao Creek, kay ano ka liwat didto lumukso? That is biblical illiteracy. Kasi waray talaga ito hiya, waray ito magsiring hi Pastor Aton. Be careful of what you hear and what you study. Nasiring ha John 10:8, "The true sheep did not listen to them." Again, John 10:8 nasiring, "The true sheep did not listen to them." Kun waray ka kadara bugto, you are a true sheep. Kun waray ka magpadara han kalibutan, you are a true sheep. Ha may nag-invite ha imo usa nga grupo nga maaram ka malain, waray ka magpadara, you are a true sheep. Pagsiring nga an SCCA, malain ito nga church, waray ka tumuod, you are a true sheep. Amen? Kay maupay it SCCA, amen? Damo it maghusay dinhi, damo it mga gwapo dinhi, damo it mga magdasig dinhi. Sanglit damo it na-attend. Amen. Hala, diri mga confident. Ito, amen and amen, ano? Sanglit damo it imo na-invite. Because SCCA bugto, it has filled with true sheep. Ha aton hi Lord, an aton great shepherd. May-ada ak ipapakita nga video ha iyo. It's actually a test kun ungod ba talaga nga it mga sheep, hano, ha ira la master, ha ira la shepherd hira namamati, ngan diri ha mga strangers. There was a place in the Middle East wherein may-ada didto farmer, pero an mga nagtawag anay ha ira, mga tourists. Kitaon naton kun namamati ba hira han mga turista. Look at them, look at them. That's amazing. Isn't that amazing? They are coming. Oh my God. Oh my God. Amazing. Oh my God. This is nice. Oh my God. This is amazing. You scared them. Yeah, Eunice made him go away. Oh my God. Was that cool or what? You will never have the same again. Lagad, lagad. Di ba, kaupay, mga kabugtoan? Si, palayta na daw ako. Amen, kaupay hadto. Danay, Pastor Marcelo, may pangaon didi. Dadlaganay, paunahay pa. Alita. Praise God. Kay mga true sheep kasi kita, nabati kita it boses ni Pastor. You see, on that video, it's a reality. The true sheep listen to the voice of the shepherd. But kun stranger ito hiya, itsapuwera ka la nira. Madalagan pa it ira pahirayo because you are not the real shepherd. Lastly, this is the promise of the Lord for those who are sheep niya. Kaupay ini nga promise. John 10:10, it's a promise, mga kabugtoan. Kay once ngani sheep ka ni Lord, you have abundant life. Let me read the verses. "I am the gate. Whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture. "The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full." Nasiring hi Lord, "I am the gate for the sheep." Let me show you a picture han sheepfold. Asya ini sheepfold. Urukyan ini hiya han mga sheep. An sheep pen or sheepfold. Kon napapansin niyo, waray hiya atop, di ba? Waray hiya atop, bugto. So, umuran, umadlaw, waray talaga ito hiya hin atop. It is made actually with walls 10 feet high. 10 feet high hiya. Tas stone walls an gamit. Also, another observation, there's only one door. May usa la nga door an sheep pen. Bawal duwa. Kay bangin didto umagi an kawatan or didto mag-inagi-agi an mga sheep. So, it's a big no-no. Dapat usa la an iya door. Nasiring hi Jesus, "I am the gate." Okay? "I am the gate for the sheep." A shepherd is actually, kon nakaturog ngani it shepherd, an gamit man han sheep pen is, it's katurugan ito hiya. A shelter han mga sheep against predators during night. It's a shelter. Usa la an gate. What the shepherd does is didi hiya nakaturog. Natambay hiya, nakaturog hiya ha gate. Naano hi Lord? "I am the good shepherd, and I am the gate. Kon hin-o it sumulod ha akon, poprotektahan ko. Kon hin-o it sumulod ha akon, sheep ko. Kon hin-o ngani it sumulod ha akon, may-ada abundant life." Bugto, umagi ka na ba kan Jesus? May-ada ka na ba Jesus sa imo life? If you have, bugto, it means you have an abundant life. There is no other gate other than the name of Jesus. And if you acknowledge Jesus as your shepherd, the abundant life is a promise. Adi pa. Nasiring hi Jesus, "May-ada ngani mga butang nga diri umagi tikang ha akon, that doesn't belong to me." If your pain, if what you are going through right now, if your tears, if your aches, bugto, umagi kan God, it's for your own good. Remember Job? Naano hi Satan kan Lord? "Let me test Job. Allow me to test Job with an affliction." Hi Satan, bugto, sumarit hiya kan Lord. Imagine, sumarit anay hiya ha Ginoo. Kon pwede ig-test. Kon pwede ig-test niya ini nga affliction ni Job. Naano man hi God? "I will allow you, and you will see how faithful my servant is. You will see how faithful my Job is." Nasiring hi God, confident hi God kan Job. Sugad ito hi Lord ha imo, bugto. May ginahatag ngani hi Lord nga pain, nga struggle, nga problema, umagi anay ha iya. Kasi maaram hiya na kaya nimo. Bugto, kaya nimo agian hiya. I even told my cell group, ano sa ako, it ginahatag ni Lord ha aton is like a mirror. Kon ano kadako ha salamin, sugad kadako it imo reflection. You cannot say nga, guti an imo nawong dida, tas dako ka talaga. Or dako an imo reflection, guti ka ngayan. Diri. Kon ano gini-reflect it mirror, that's who you are. God will not give you a situation that is beyond your capability. God will not give you a temptation if you're not able to do that. So let me tell you, kapag pinayagan ng Diyos, kaya mo. Ig-allow ngani ni Lord, ibig sabihin kaya nimo. So what you're going through right now, you should not blame God for it. You should thank God for it. Kay may confidence siya. Nasiring an enemy, iga-allow ko, ano man, iga-allow ko ini nga problema kan Jaisel, ha? Maano man hi Lord? Go! Kay I know my Jaisel is a faithful servant of mine. Confident ako nga diri ako niya igde-deny. Ay, may sakit ako nga igahatag kan Eileen. Harapa-da pa. Ay, igahatag ini nga sakit kan Eileen. Maano man han Ginoo? Ansya la ito? Prayerful tak anak hi Eileen. Masiring hi Lord, Kitaa la adi, masiring an enemy. Kitaa la adi hi Charis. Kitaon ta kon makusog-kusog pa ini hi Charis. Masiring an Ginoo, "No. That is too big for her." That's what God does, bugto. Gina-allow niya an kaya la nimo. Ngan para mag-rely ka ha iya, diri ha imo kusog. Is that an amen? Nasiring ha aton verses, ha verse 9, "Whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture." I love this phrase. When you come to Jesus, you will go in and out. Ano ibig sabihin nito? Magpipinasaway ka? Sakob kuan ka la? Sakob gawas? Diri. When a shepherd allows the sheep to go out, an purpose niya para pakaunon, to nourish the sheep. Pabalikon ngani niya an iya mga sheep ha sheep pen. That means it's a safety. He wants to protect the sheep. So God is offering you, bugto, safety and blessing ha imo kinabuhi. But the thief wants only to kill you. It's a transition. Okay? To steal, to kill, and destroy you. So why listen to the voice of the thief? Kun may-ada man kita Jesus, bugto, who is actually guaranteeing you a blessing and a safety. But what if waray ka kwarta? What if diri ka sikat? What if waray ka peace? What if may-ada ka yana problema? Can you really say that God is a bad shepherd? No. Because abundant life doesn't mean money. Abundant life doesn't mean fame. Abundant life doesn't mean it's a problem-free life. Jesus is telling you nga abundant life means salvation. It means love, it means forgiveness, it means peace. So bisan mayaman ka, pobre ka, may-ada ka hini nga butang. You call that abundant life, bugto. May problema ka, may sakit ka, may-ada ka pain, God is still my good shepherd. Because my salvation and eternal life, waray niya kuwaa. I will come and go out because God is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. Di ba? He leads me beside quiet waters. He restores my soul. Even if I go through the valley of fears, I will no fear evil, because His rod and His staff is comforting me. Talking about staff, let me show you again the picture of a staff. This is the picture of the staff. Nasiring man ha Psalm 23:4, "I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me." Gaano kaimportante an staff? To end this, let me show you a simple illustration for us to understand kung gaano kaimportante nga nagamit hi Lord hin staff ha iya mga sheep. Tawagon ko hi Kuya Dada. Ay, Kuya Dada. Gamiton ko la anay ka. Masumarit man ako imo. Sige. Sigon ta, ako an shepherd, hi Kuya Dada an sheep. Tas adi namon balay-balay didi, adi balay-balay namon. Sige, kadi ikaw. Nahadlok ka man nakon. May bubutangan ako nga mga kagamitan didi. Ano ya? Sige, adiya, didi, ano sa, didi, ano sa, didi, ano sa, ngan didi. An gagamiton ko la adi yana, stand ha. Okay la, Kuya Lemuel, gamiton ko ini. Ayan. Okay. Waray kasi ako staff, adi na. Improvise kita, improvise. Okay, mag-i-Squid Game ka. Ha. Again, ako an shepherd, hi Kuya Dada an sheep pen ko, no? Hi Kuya Dada an staff ko. Hi Kuya Dada an sheep. Ako an shepherd niya. Yana, no, sidngon ta hi Kuya Dada, sheep hiya. Tapos, may nakit-an hiya didto. Han ginpagawas ko hiya. Kagwagwapo ni Kuya Dada nga sheep, ha, no? Oo. Hi naman an imo kuan. Hi Kuya Dada an sheep. Tapos, ginpagawas ko hiya to nourish him. But may-ada hiya on the way, kukuhaon niya ini nga mga kapapilan. Si kuan ay Kuya Dada. Until ma-reach mo didto an end. Oo. Ay, sige, lahi pagbasaha. Oh, masugot ak sheep. Dida ka la, Kuya Dada, sige, dida ka la. Kay dida ka man nag-stop. Yana, hirani ba hi an akon sheep ha akon? Diri. Harayo or hirani? Harayo hiya ha akon. Wara hiya ha akon sheep pen, wara hiya ha akon intimacy, wara hiya closeness ha akon. Kumadto hiya, ginkuha niya an mga papel. Atagan ko microphone ni Kuya Dada. Kan babasahon niya an mga nakasurat ha papel. Amen. Kanta. Charot la. Sige, basahon ni Kuya Dada an nakabutang ha papel. An first ngadi is dreams. Okay. Dreams. Second, anger. Pakita ko la ba ka, madiskumpiyado. Next is pain. May mga pain ngada. Next is wrong partner. May mga partner ngada ba yung wrong ito, ha? Next is dark past. Amen. Yan last. Nga dati magbasa ni Kuya Dada. Okay. Asya don iya mga ginbasa. As you can see, what led him to be separated from me? Those papers, bugto. He went away from my sheep pen. He went there for those things. They were your dark past, your wrong partner, your dreams, bugto, your anger, your pain. Yana, as a shepherd, hiya ba an makadi akon or ako? Hin-o? Ako. Kay maaram kita nga an sheep, diri nakakauli. Diri maaram bumalik ha iya balay. Diri nakilala han iya balay. So, ano tak bubuhaton? Kon maaram ako na nagwa-wander away an akon sheep, magamit ako. Hadi. Babalbagon ko yan. Mabulos naman la ako. Madaop ako akon sheep, papamilingon ko hiya, aagihon ko hiya, hasta makit-an ko hiya. Ginbayaan ko na akon balay, waray. Ginbayaan ko an sheep pen, waray. Ginbayaan ko hiya. Para la pamilingon ko adi hiya nga nawawara. Yana, gagamiton ko ini hiya. Sige. Kuya Darren, di ba kanina may mga pinampurot ka? Okay. So, habang napakadi ka akon, igbalik an mga papel kon diin hira nakapisto. So, then stop, hano? Sige, kukuanon ko na ikaw. Adagiton ko na ikaw. Sige. Kaya pagkusog. Paisnakon ko na la ikaw niyan. Okay, sige, pakadi ikaw. Ay, pinasaway ka, ha? Ha? Pirmi ka nawawaray diha akon balay-balay. Pakadi, pakadi. Tagsip-on. Mag-close na kami, diri? Nabilingan niya, waray? May mga nawara ha iya, waray? Ano an mga nawara ha iya, bugto? Tayo kay Darren, paisnakon ko na la ikaw. Mga kabugtoan, what makes us separated from God is the voices of the world. What makes you lose is your pain. You are so consumed by it. You want a life nga karuyag nimo pamati ka kalibutan, but it's not what God designed for you. Ano an ginbubuhat han shepherd? He wants to rescue you. He wants to search for you. He wants to find you because he cannot afford to lose you. Naano hi Jesus? "I am willing to leave the 99 just to find you." Isaiah 46:4. "Even to your old age and gray hairs, I am He. I am He who will sustain you. I have made you, and I will carry you. I will sustain you, and I will rescue you." This morning, I want you to stay beside your shepherd. Kabuhat kita.